veel toimub siin siis ? Meil toimub siin praegu 5. klassi informaatikatund. Teemaks on siis nutitelefoni kasutamine õues. Nad peavad siis panema tööle oma nutitelefonis GPS-seadme, kontrollima, kas väljas töötab internet. Ja mängivad nad siis orienteerumismängu, kus siis kaardil on määratud 4 erinevat ülesannet. Nad peavad need punktid kaardi järgi üles leidma ja peavad need ülesanded lahendama. Ülesanded on siis seotud teiste õppeainetega, mitte informaatikaga. Enamjaolt siis loodusõpetuse või geograafiaga. Üks ülesanne laseb neil siis määrata meie kooli tagavoolab mõrajõgi, et mis ilmakaarest, mis ilmakaarde jõgi voolab. Siis nad peavad kaardistama kooli ees olevad puudeliigid, mis siin kasvavad. Tundma nad siis ära lehe järgi või okaste järgi. Siis nad peavad joonistama koolimaja põhiplaani kindla mõõtkava järgi. Et mõõtkava on ette antud, üks samm võrdub 1 cm kaardil ja peavad siis joonistama ka kõik välisuste kohad ja puud ja parklad, et mis ümber jäävad. Ja neljas ülesanne on see siis selle peale, kuidas nad kasutavad oma nutitelefoni kaamerat. Et kuidas nad oskavad seda seadistada ja kuidas nad siis selle foto sealt välja saavad, mis ülesandus ette nähtud on. Kokkuvõttes tuleb minu arvutisse, sest mina olen mängulooja. Mäng on loodud siis tegelikult meie kodumaisel tarkvaral. Et selle rakenduse nimi on Skoov. See võimaldab siis selliseid mänge õpetajal luua. Ja kokkuvõtted tulevad siis pärast õpetaja arvutisse õpetaja kontole, et ta saab siis neid sealt vaadata, kes kuidas ülesandeid täitis. Ja kui näiteks on foto ülesanne, siis need fotod ka laetakse sinna keskkonda üles.